Ti Masakbayan. Di napalabas, inalukoy ni Trixie ni Lester, amapan iti ospital tapno agpaagas. At dadagiti ka nito asan anasaya at isungbat ni Lester. Ngaming katawa lang ni Trixie, tamaawatan na ti kasasaad ni Lester. Kabayatan na, saan ang nagustuhan ni Larry ti sungbat ni Trixie kankwana. Isu akayat na abalsen ti balasang. Iti may sang aldaw asimrek ni Trixie iti silid ni Lester. Nasdaaw ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Di ka man lang marabakan. Mapantay di ospital. Ha? Ay na, amumot gayam ti mang rabak, sir. Kunak no agbugkaw laang ti paglaingam. Kinapudno na. Adu dagiti banag anasursurukan ka. Caregiver ka talaga. Imbag man, tay magsap di tautak yu dagiti banag anasayaan. Orayan nakarod, sir. Inakbit agpalas. Napagbalbaliw mo ti pan nakadismayak iti biyaga. Saan nga min arumbang asayangan nyo ti biyagyo, sir? Apaya nasapa ang nagungur ti may saadugan. Asino tinasapa pimanaw? Saan ko nga mo, sir? Adakmat itay ije kusina. Kunakno da kayo. Ningatalari tinangirwari ti logan? Inakitaan ije kwarto na no awan ijay, sir. Sige, no awan ijay. Kaawatan nga iso tinangaramat iti may saadugan. Mabiit lang, sir, tayo nakitaan. Naglokon. Kaawatan nga inayaban na ti driver. Kapilitan na siyak ti maneho iti kutsek no rumwarak. Nabayag ka din day sakit yo, sir? Saan mat? Kanayo nagakaslan na bannog. Nalakaak nga gurigor. Intun kwan, agdaringunguak. Apoy andi yung sinigod pa idi. Napnapan kami idi. Diyan makita da sakit ko. Iso ti agasan da. Diyan makagapo. Di da pa'y maduktalan. Kasano nga ron ti pan nakaduktal da, sir? Idi adu ti limitam iti kodil ko. Kan kanayo nak nga agdaringungo. Nasakit dagiti susup ko. Kat impalaptes dati darak. Kat iji anamuan nga dagayam lokimyak. Kat ijay kamatan asim mo ko. Adapay mo tremedyo na dayta. Intuloy mo lata ko matinagyan iti ospital, sir. Kaya mo therapy ti imbaga ti doktor. Amom, sir. Adun ti amok anak pakimo. Kat simaya at ti kasasaad da. Survivor da kunak man laengen. Naibag-abigat yo, doktora. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Naimbag abigat mo, Mat. Di nagpagdanagan. Naawatak ti nariknam iti. Iso anak kaisawang ka iti madi. Agyaman nak iti pan nakaawat yo, doktora. Umanugutak iti insingasing yo nga agkemoak. Okay. Nasayaat mo kasta. Kapilitan nga agyan ka diti ospital, tapno mabantayan ka anaimbag. Umanugutak ko, doktora. Sa nabale, tada caregiver ko analaing kan nasayaat. Caregiver? Kunak no girlfriend mo itayan. Nakaturog mat ni Sir Larry ije kwarto na, sir. Nakaturog ko nam. Aldawan Anya ka di ti pakariribukan nyo ditoy. Apay no nakaturog ni Larry. Napuyatan man nga tanan nagbuya iti TV ije kwarto na, Adda ka di parikot. Apay akas lang mariribukan ka, klaro. Nanggag ko nga minti ungor ti may salugan. Asino tinangaramak? Noda ni Larry ako na ni Aisa. Sige, tawagak ti driver. Masapol amaamuan tayo no nangipanan na itilugan.
Apay nga inruwar na. Tapno maliklikan ang mapanti cancer cells iti utak kan duri, ijay duri iti pangitudukan tayo iti enthratecal chemotherapy. Iti dori ti pangitudukan nyo, doktora. Apay akas la kabutang mo. Saan ang nasakit? Mabayag ka di, doktora. Saan matket di, ngam aganos ka? Ta saan ang maminsan ang maarami daytoy? Maulit pa'y? Depende, no. Kasano ti panang-accept ti bagim iti agas. Sige, doktora. Agano sak. Damat nagungor alugan di tarwar. Napanan nga tati driver. Awagam ta umay dito day ta driver. Apag inaramat na tilugan adin ay impakada. Ayan gayam ni Trixie. Apay nga awan ditoy. Awan mat ije kwarto na. Tanasapaan na pan iti kwarto ni Sir Lester, madam. Imay ka din nangalay ti kanan ni Lester. Ay, saan pa'y mat, sir? Ni, itaman pa'y. Kat sigud mat amasapa nga umay mangala. Tapatumarin na amasapa ni sir. Apay ngay. Ay, mapanak man iti kwarto na. Hello anak, kumusta kan dita? Ada kami ka ni Sir Lester dito ospital nang. Sa anak manan ang makaawid pa'y. Sino tina ospital, anak ko? Saan ka di asaan akayat ni Sir Lester ti agpa ospital? Naalukoy kumatlaang nang. Madamapay ti ado a laboratory test kan kuana. Sakbay ang maisayang katiki mo. Kasta ka de. Ay nagadumagayam ti kasapulan. Wenang, kasapulan akitaan dapay analaing, no awan aberya sakbay ang maisayang kat. Ay, sige pa'y narod nang Sapay ko mga road ta maimbagan day tabos mo, anak ko. Bye! Apay ang nagdesisyon ka nga imay dito ospital, adi mo impakaamupay kada lolo kan lola, sir. Nauna ak tinagbayin. Takanayon dak idi akong binsiran nga agpa-ospital. Ngam adutin sawsawang ko kadakwada amadi. Hay, pagmadyan na ngamin ti darasudos no maminsan. May mayat matlaang nutong palan ti pamagbaga dagiti nataengan. Mas dawak nga rod. Nuapay asika asaan ang nataengan ti tinungpal ko. Agpapigsa ka nga rodan, sir. Tapno daras ang maisayang kat ti umuna nga stage ti kimom. Anyan to nga tati ko na anda lolo. Numamuanda nga da akon dito ospital. Masapol nga ipakamok daytoy kanilolom. Di na matgayam amo nga may kaditi ospital. Adda kada kayo dayta, doktora. Anya kaditi bilag ja caregiver mo? Taiso titinungpal mo ako nam. Jack man mo, doktora. Idida mo. Uray pagsasawak kat ikat katawan namat ngamin. Nakita kan kwa na, ti uray kasano ti rigat da iti biyag, kat naragsak lata kasasao. Numaminsan, datayo at tao, kat lahisan tayo ti marigrigat. Idinto ta ni Apo Jesus, kat imay dito'y lubong ang nagbiag akas marigrigat. Kat saan ang nagnaad iti palasyo? Iti pa'y kulong dagiti dingwan tinakayanakan na. Saan kat nga iti ospital, wano dakla balay. Husto tako nam. Awampay doktor. Wano nurse anang asikaso ko ni Santa Maria nga inana. Hello, doktora. Nakaawag kayo, Mike. Masapol, akasaw kayo may papan ka ni Lester, sir. Imay diti ospital, adiyo ka no ammo. Ada di ta ospital, doktor? Wan, sir. Ado ti may sayangkat a laboratory test. Kasapulan ti permayo. Sakbay ang mairugi ti umuna a session ti kemo. Umayak adagos di ta, doktor. Uray saan kayo unay nga agapura, sir? Ta saan analpas amin a proseso ti laboratory test na? Oh, agyaman akiti impormasyon nga inted mo, doktora. Bye.
Apay amatartaranta ka. Ada samot kinasaom iti cellphone mo. Ni doktora, inyawag na. Nga ka no ni Lester iti ospital. Kaawatan nga impanti caregiver na. Serious ka din, Lolo? Ang mga nawan po ng impanti caregiver, isaan na idanon na iti ospital. Oh, dita kayon. Tama pa na iti ospital. Oh, ang mga no critical, Lola. Ang mga no saan na madanon ni Lolo. Anya ti kayat mo asawen iti saan amadanon. Ialis da iti sabali nga ospital. Ang mga no nalipatan ng timangas, ti kayat ko asawan. Saan mo't siguro? Nagkintayag iti imbagam. Nabit pa yan nakitak. Ngayon serrek na dya caregiver ti panglabar na. Tanabara ka no. Ngamita. Amangan no nalamiisan. Imbag na nakaumay kayo, sir. Medyo nakapsot nga minti pasyente, kan medyo adagurigor na. Saan may nga amo nga imayda dito'y, doktora? Marigatan siguro. Isu nga imayda iti caregiver na. Mayat matket di ti resulta, dagiti laboratory test na. Orayan tayo laang ama imbagan ti gurigor na. Kan papigsaan tayo pa'y, sakbay ama isayang katikemo, sir. Kunaklakit din no critical. Isu nga manugot nga agpa-hospital. May remedyo tayo, sir. Kasla, binaybayan na nga minti bagina. Naawanan nga min iti namnama. Idinaamuan na ti kasasad na. Negatibo ti panagpampanunot na. Rumbang akabayatan nga umang-angas ti tao, adalat na namnama, sir. Kan maminsan, iti tao, di na kaya ti agpakita iti doktor. Bayat akabaulan na pa iti sakit amarikrik nana. Wan nga rod, doktora. Kat sa laag pa doktor, inton talaga adinan kabaulan. Ngam, kimmarkaro mat gayaman ti marikrik nana. Wan nga rod, doktor. Kasta ti bagbagami ka ni Lester. Mangan kan, sir. Aros kaldotin sa ganak akanin nyo itaabigat. Mayat nga taday ta kanyak. Dayta ti in-recommenda ti dietitian mo, sir. Adamot karni ti manok alaok na dayta. Katsika. Apa adi kam mangan. Di nakpagdanagan, sir. Sumrak amin ataraon kanya. Pwera laang no nabangsit. Sika talaga. Orayan niya nga oras, manganak. Ta sa anak mat kang tumtumar iti agas. Napigsa daytoy a tao, sir. Pumigsa ak tulaan. Makitam. Karitan ka, sir. No pumigsa ka, agduelo ta. Saan kayo kadi amapan iti ospital, madam? Sa anak a doktor. Ti doktor ti makatulong iti masakit. Mapanak iti ayan ti negosyo. Dapat patag tinegosyo na kam ti apo ko na. Anya ti imbagam. Saan ko anangag? Ay, tikunak, imbag pa'y ni Trixie. Taimpan na ni Sir Lester iti ospital, madam. Anya ngay ngarod ti gungguna na amatangtangdanan. No di na aramidan ti pagrebengan na. Bilibak mo't kunkwana, tanakaanos iti kasjay kabayag. Gapo, tanangato ti sweldo na. Ngem no na baba, masiguradok api manaw mat akas kadagiti daduma. Nangagkutim bagam ka ni Lola. Apay, anya lang na ti pagbilibam iti dadya caregiver. Bilibak taisaw ti kabayagan anang asikasaw ka ni Sir Lester. Impan na pa iti ospital. Diyo ka di mapankitaan ti kasinsinyo, sir. Nambarak ko ma. Maakaran aktupay ti sakit na iti adda iti ospital. Dakpay kahit agsakitan niya. Nagkakas matanda ito yung tao. Awan duma na kanilula na. Awan bibiyang da iti masakit. Ay, anya ti kunam. Ah. Kas laki mo ti manok na tangiwat mo ngagtantana botob. Anya ti bagam, Napan kayo kadimot iti ospital, Lola?
Naira na nga ado ti pakakomikomak ita. Sana bali tadamot ija ni Trixie. Sa bagay doktor ken nurse ti kasapulan ti pasyente. Saan kat ati mapanagbisita? Daytamot nga rod ti imbagak ken ni Aiza. Idi dinamag na numapanak kanu ija ospital. Man nakibiyang mo't na di akatulong. Hanggang kasanungatan nga agpaiso ni Lester. At dangatan namnaman na. Amang ano awanan, Lola. Ah, Sika ano makalagip ka amapan mang bisita. Sir, umay danto kanon i-insert ti umuna a session ti kimom. Sapay ko ma. Tamayat itibagik ti agas. Ang kasanon no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano kuno ti doktor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.